Ode, William Nüngsangba, ne dang mate lakh ka bujang no. Sir, next month para to delivery charges pay 20% lobo koi sir. Ochi mashi business inyakerbo ita renloka jangarema liyonga order. Ani amala ochi shia inyaker yabo takidak maka. Anogo zongni nung project ji dang jembidi de. Yes, sir. Sir, sir, no, no, no. No. Ali. Ya, kan ada dang dai. Kanga creative sa yanglutsü odo. Ka bina. Designing ja kanga jungar. Thank you so much. Nung nung packaging ta jungbo. Thank you. Sir. Molu, web content ya ken ya dang dang jo. Ai, tajung ado. Iba ta shisang junga zülutsü ado. Thank you. Ne, kanga junga zülur ya. Oba, iba anogo tajung moatsüba atema ne tenüngsang arni oba. Tanü nungi oba, Alila aser Moluba tenang oba, collaborative ya business venture lidang oba. Nai parnok tena nem shisatsü ka ama oba. Kechisa inyakdi tila ka dang inyak asünga, tulu ka dang inyak asünga oba. Iba nungji ne temoatsü tendaktsü ni oba. Aser tangartem iba product tem ya alitsü aser oba. Yangi dang masü saka alima balala ajak nung parnok tenüng ya metettsü. Aser tena ya oba example tajung ka asütsü ta oba. Ozü sarasadema ne iba ya. Ta aser oba, tanü nungi ya tenzüka aodang oba, ne temoatsü tenang ni ta. Ozü sarasadema. Oba, ne nem dang ajak bendang agütsür ni. Yisu tenüng nung sarasademer, saka nai koma menur yamaji dang sang. Amen. Hello. Hello, am I talking to the CEO of Kimbo, Mr. Maluti? Yes, yes. Yes, yes. How can I help you? I'm a TV journalist calling from the Northeast TV. Acha, acha. I was going through Kimbo website and I saw Zoni project with Second Chances NGO. Can I please do a feature interview with you? Yeah, sure, sure, sure. Okay, okay, thank you. Oh, bye. Wrestling ji mejungerba nung North East TV regional news tanga arutsü. Aji kena. Tang kechi news bangera azübaji pura kujioka. The second pedigree. And crafts of women affected particularly by domestic violence and sexual abuses. With immense pleasure and pride and honor, we present to you an exclusive meeting and interview with Northeast Television with Muluti Jamir and Ali Longkumer. Through this Zoni project, we are encouraging skill training and trying to give livelihood avenue to the women at Second Chances. The women at Second Chances are all victim of sexual and domestic abuses and who have been shunned by the society. Sir, apni ki log pabole kunba ahina ase? Kun? Moi nijane, apni ki rukhi ase? Thik ase, moi sai lom. Sir la parents ase na? Hoi. Mok somai ase na? Hoi, hoi. Bishi din plan hoishile, bura buri hua nimite, jodi kali punchibole parise. Sa ase, sa ase. Ya, ya, kodang lo. Arong, arong. Hei, tang ai. Oh. Hei, tang ai. Yes, sir. Charger lagab nani lo. Okay, sir. Hoi jabo. Etia kai kena aise ba diktar nolobi de. Ya, majimtsü. Thik ase, to darwaza to bon koribi. Okay, sir. Ya to, kena office che. Arai, ya, ali la nuna. La to Dimapur nung NGO nung mapa inyaker de. Tang ya onok külemi mapa inyaker lo. Arai, oja na, tang sense temesüng ma mezong. Na yangi sir saja litsü asüng mapa tajung ka bushia ni süngzüka litsü bilemdang amai na moluti. Government mapa ama pelaseta litsü bilemangja molu na. Angashir mangashir kiyonger senepba army nung alisangdo. Par tsürabur nem kika sütsür pa taküm satitsü ta shia aji. Ano newspaper nung adokba tang department tasenba nungdo LDA post 15 lir ta shiaji. Iba nungja nai apply sa merangdang nung kanga jungtsü aser na yangi ano dang pelaseta inyaktettsü ta do na molu nai koma bilemer. Iba department indang minister ba PS to, ozü metemer, matongba to do, nai meteter süde. Nai dang mulung tetrabang, odang lenmangji lapoktsütsü do. Iba la temoatsü arudangji na, na asenokbo nibo agitsü de. Tiarir tajung alidangji na, bilemdang molu, no? Nenok ya na, koda memelenshitsü ya. Ni aiben shiogo, asenok ya na putu balala nung aina ja. Nenok putuji, college yua darbo sorkar mapa inyaka India nungeri angati mesüba putu aja. Saka tanü putu melenshiogo do. Tanü putu nungbo sorkar dak metaloka mali, tiyazü nung sen ajiba putu masü aja. Saka pei sasa, pei sempet, imeranga inyakba putu aja. Iba onok ya dang jembi zarangla ojang jembiang imli bilema. No. Nenok shitakba temi mali nungbo aya. Pei jiri jangrabaji kenbo asalang angugo do. Tanuri ochi shia meranga liner, saka tsüraburi mashileni lenanir. Aji koda azüba. Aya, Tsüngrem danga Shibai medentsü aka? Tanurba igibo angazü ama yangi mapang kanga mendok lirong. Na aonü nungi onok ayipjanga memejangteter nübo kena. Anepdang anüngdang aonung na danga sarasademtsür. Talangka bilemdanger, yasüng night service nung alu, aser nir kidang anener pelasüda nedang aruba ya. Neti Bangalore nung aliba osang mali, kibong akama asüng, mapa tajung yakar asüng, kechiaser aonoki mametet, kingur danga aksüta ta ser ya, sentepia muteter ya. Oja na, tanga onokji malirangla, oba lai ashiba maji, oda oa doang. No. Nibo bilem, pei jeri meranga inyakba, oda tajung shio kar ashizang, dar aruba ta bilemba do ya, saka aji mahade. Mi jangra lidak, tzü shiloktsü zang aru do ya nok. Molo. Na ya o ya tera kümdanga jembiang no? Nai tsürabur khuret kechi metetba? Ait, o ya tsürabur khuret ji kala memetet ao. Saka na ya ken bilemdang ao no. Na college tema darbo kibong küma dok, aji agi tanü jangar tema lidar südi do. Süra na zünger mapa manguba tako marokji na ya jemdanga lir mali. Mesüra kenübo pei tebok mesütsü asoshi hajar odanga lir mali. Meranga zünger competitive exam nung madokba tiji ajangshia lir mali. Ji, ana shinang balala do. Anungji na oya, nai kü taküm koda liyonga aotsü aji kü dang tesayok. No. Oja, oba, arung. Ya nisung masür, mokjinger, oa tokti. Agi do mokjinga do, kodak tun ya renje lokteper senzang mam nung. Ima la sür mapa o tejembi ja, molo. Tsüngrem sürbo tsüraburji tana mapa koda. Anungji akümtsübo aji mesüra bangla, asenok koda kinüzüka, asama, shangshibong ajak nung na, onok yang na tama bushia arutsü ya. Aji junga bilemdang no. Molo, nai tsürabur den yamai jembitsübo ni meimla no. Na ya jungjunga bilemdang. Ali, naibo ketsü kobo naji temedang ado. Pei chiri mapa tajung ya koko ta bilemer, tenüngsang agütsü alung ta li nung parbo aki tijinotsü dang kakteta jembir de. Oda mama mangatetji ulura ta, tsürabur dakji. Kangabo teja shija, kecha masü. Asen tsürabur aser asenok ya putu balala nung indetji na. Ken jungjunga shisadang nungbo parnoki ashiba ja kecha tai mali ako ta. Parnoki iba tashiji dang angatetji na. Ni jashir ma ja ya ali, saka temulung meseneper ja. Ao, putu balala nungji aina asenok. Ajaki asenokibo parnoki ashibaji bilemdanger do. Saka parnokibo asenokji angatettsü memeranger do ya. Taji na angatettsü mapang tongo ja. Taremzüker aser temeranger idang merangteter ta shiba ma do na. Mapang tongnung dang asen mapa agi dang sayudi jani. Asen tsürabur yabo mapaji inyaka ayonga mangatettsü alitsü. Olo. Hoi. Alila koba sentep ya warna ya. Ashija? Sentep nung adentsü labang asüngdang ono. Aja ni asüngdangtsü do ta. Ta parnok kidang doang agirang tanga ya war do na. Ni asüngdangtsü. Aija, nai la ni arutsü meranga mai. Aija, aija. Asüngdang ni? Asüngdang ji. Ochi shia langzüang ma no? Ai, langzütsü, ola, kechi merener? Ya, kodang nung ya lila dak ya. Yamai sakloka maji ya. Yamaji kecha mali o. Ya, ne tiyazü ya oda ya na ya. Ne nai ni ang tachi tetang ya. Yar sentep nung alimba temertem ya, aji asüngdang odo. Ne na kazür la da. Saka jini ne na makazür shia oja. Aji nai shitak langzü. Arar oda, kar idang ano. Metet nera bangla nai jangja jangja shir yuzang ma, makazür da. Ya na, ni metet neba ya. Kodang nungi ladak yamai sakloka kam. Asüngdang kodang aja ya. Ya, ne na kazür makazür ta asüngdang masü wa. Ya, kodang nungi ladak ya yamai sakloka kam ta asüngdang kodang wa ya. Ya, tejen otsü kar lir sang. Otsü tasen kar lur na ya na ya. Tema, na oda, ojang ang, CID ama har, ojang investigate ang. No. Bapre. Na aina nokpa oda? Eh, idakji kechi aina tsali ji. Oda nai mangatetba otsü jembiba agi ashibang ao. Ya, nai maha ta shunga. Nai lami ba ya ta chi tang jina. Ya, na tukur ji do. Ta si di na sünang ja. Eh, sini, ojang ang ma ta nung mo, iba topic ji close ha. Na o, ajima ajima green tea jang molo. Alima nung alila mai tetsür jang mo zao de. Süngjüm, taremzük, shisadaka. Shida, mangazang, mangazang, ma. Ayo. Mangazang, ma. Mangazang, ma. Mangazang, ma, na yangi. Na mangazang, ma ya koda. Na nungbo na yangi. Ya, na anga lila mulungjang iyar shibang mangazang ma. Ei, tajunga, ni room nungji mi tenüng ayutsü ao, kanga jaja. Alila mulungjang nung mi shinoksang de mezüngbuba. Na idakji anogo ishika oshi mara kazü. No. Good night ano mulu lila. Tila ai, kaji jawa yode. Hoi mulu, ya na tang tashi temulung mulu teter de. Kodang wer alila dang ne mulung ajak jirakpoka shizübaji ya. Joko kümsi tema odi ta sür de. Ait, sinde. College azüngba mapanga iba meji nung yang küm aika pela zakma do. Ao, ta tang ita pela doba lidang ya. Mangatetep ka adok nungbo dahar arendaka bilemer baja. Ya, iba nungji kechi mangatetep adoktsü liji. Ait, oda aji aseni bilemba ama, nai mebilem nungbo koda. Aji tetsür jagi arur tebur dang la mulungjang ajak jirakpoka shizü masü ji do na. Saka aji nai la meimba ama ya, la ya na meima litsü ama dang bilemer nibo. Ya, oda temba na Tsüngrem o maji ita o tejembija. Tsüngrem o masü ko, saka ne nai meyang nung taji tetang ji do na. Aji tebur o tebur ama liangja. Mapang tajung ya langzüka. Ang ya na anulur külenang, tsük abutsübo bilemer masüsü de. Ya la jurubangja yakta, ya sür nai la meimba indang ya shangju. Angaji ameshitettsüba. Joko sübedi ka biditsüba dang ode. Oda temba, na yang taktsüdi yongla, oda kecha maji. Nai dang bididi ta sür taktsütsü. Tebur jano, ki pongzü taküm puarutsüba nisung. Tang tetsür ka dang wer, nai la meimer ta meshitettsüba. Koang, phone ji. Ni phone sütsü do. Ni phone sa shitsü la dang. Na oda na, milung hang ya ojang ajemshang ja. No, na oda ngamo na temang bilemang. Ya nenok mapang asüba agi, ashirba danga kü mapang aruzang. Ya oda iba mapang jang arar o ya. Oda. Hello. Ali. Hawa. Hey. Na tong nung kecha program lir mali? Tang meeting ka lir, iba sülenjibo free ya. Oh, aonglai. Oda mungji ayonga, sida orlendo, cafe tasang ka labo lir ta. Oda ken tukudangtsü to. Kecha masü to, shiba sa ozüba ji. Ai, tang nung oda ana nang südi. Koda, tanübo kechi Tsüngrem kati jembir ya. Special occasion ka lir na? Ta mao. Surprise ka lir. Ni nang ashitsü. Kibong akümtsübabo masü südi to. Aji ashiba to kibong akümtsüba agi card agütsüdi ta ajar bang ao. Ija, kecha masü to. 5 baji nung ajurudi ne? Ai, aja, aja, aja. 5 baji ta? Chalo, chalo. Take care, aongla. No? Okay, bye. Cafe abo kanga junga set up süogo na? Oh, oda hang out asü tajung ade. Oda, kechi nüngdaka tema ajaba, ni taksa aktsüma no? Ada mao. Ai, oda kecha nüngdak balaka o mali o. Sa oda ana na teti ajurur ma ji dona. Ta süngo cup kaka jima, agi mapang to menungra, jembia agütsüdi ta ajabang o. Ni nang agi otsüji kecha temulungra züngba ka ta oda. Amar dang ashi college asüngdang, nang matuko kar shiba tetsür la do. Tanü sünga pungir na. Easter la do na. Tenüngji na yanglutettsü. Ai, na tra ta leo de ya. Le. Ai to, joko nok tanzra kümer jina. Tenüng ajak busa temulung nung maliang ya. Na tenzüka contact lir mali tanü sünga. Ai, la oda na mai graduate sir sülenbo sama do oda. Ai, ai, ai. Ada mela sama daktsü. Ya. Ni ama mela di. December nung nungbo honeymoon senior ngai mela nung January nung do kangasa anshishidaktsür sa ta. Ei, ni o kecha imdang ya maro, na kechi January nung jembir. Aida, aida. Nai do mizang bilemtettsü. Na kechi jembir ya. Anyway, odang yangi mener odang jembitsü, nang ka oh. Shia jitsü ya. Excuse me. Menu. Ama lora liba ji. Yang nung ina yang ajang ai. Coffee ni? Aija, aija, aija mado. Okay, two coffee, two burger, and French fries. Oto dang yari. Ma'am, this is for you. Oh, thank you. Kanga pelar. Joko küm aika ya, oya nunger nem asangur shinga ya naru malitsü dang. Na oda kanga tantsür odang na ja, ano oni tangbo. Itai shiga dibo tangbo ade. Ait, alama o. Saka life experience nungbo putu aika agi ni tantsü jembi na. Nai, tati jembi jali. Ano kecha agütsütsü lir male? Ait, surprise aika lir oya, tanü meyang arutsü. Timli bilema. Ni temulung tashidak tatokdaktsü ma no? Aisa, aisa. Tanü phone nung jembidang tebu kanga dang important sangkar shisang masüba to, koda sü ya? Ait, important osangji aika lir oya. Saka na yang kechi koda react asütsü, osangji angashir, ajanga di. Ya shidak bala na ya kibong akümtsüba o masü de. Hangnütsü dagi tetsür ka bushia yutsü lir. Ata. Kecha nang mali o de. Ata kecha mali aja. Nütsü tebu ni atsübur o. Ata ma. Ali. Oda ana ita tanaben moa chuza ta ni pongmang nunga mapongmang. Sa oda Tsüngrem sa tajungbaji na. Ni timla ajak samar lidang na ita ajurutepdaktsüba ya. Tiar kati anir arutsü mayanga. Kü takümji bilemra ongla ni yang oda tashi manga nemzü angashi ne akümbok nung ni alir o. Aser nai tanü tashi ni ita yariba ya kanga sa pelar nung ali. Asenok majung yonga na, Tsüngremibo, tetiba nang sentong asenok atema tajung dang yanglutsü lir ja. Anungji na, asenok ya, asen timla ajakji teti, pa nung dang yutsütsüla ja. Küm aika sülen na ajuruba ya, ni atema temoatsü tulu ama ni azüngshir o. Ni langa asünang ni? Na oda kibong küma liyonga otsüba bilemer mi bilemer ya. Ano koda ha, asangur tajung kar den line yangotsü lida sür masüsü de? Aido, aido. Asangur jibo na yang irangla süngben amai nungdena lir je. Amar dang ashi, ni tanur ka tetsa ta nai meteta lir süde. Ya. Na kibong küma na ya? Kibong kena küma, ta ser ni melinaba agi bala. Wama, nai mangashia na? Oi, nibo mangashia to. Shitak bala. Na ya kechi nung manga lir ya? Asenok tejenbur class 4 dogia shinga mashi. Ta ser Vicky ba tembo titi jembirji, pa ya kecha mashia to. Tsüngrem tenüng ashir, ni mangashia to aji. Nisung shiaji, baby khuret, baby kangki lirji na. Joko küma na sür tanur den majurudem. Aji shiba den aküm kibongji. Asa tang nungbo iba topic ya kecha mejembili ne? Mapang tajung ka nung dang ashitsür. Na kechi ashitsüba arua, ibaji dang junga ashir. Hai. Ni kechi koda tenzüktsür onokji marulu ya. Nibo na nütsü Jamba Juice tetsür ka den talitsüba jembitsür iba nungji khuretji lemsateptsüba aja ta bilem ano ya. Ai, ta mao. Ni tao nung ajabaji na. Asangur kati na dang kibong kümti dar baja. Iba atemaji jembiti dar ajaba. Tia maka de asangur baja. Tanur tetsa ta shizang ma. Ai, tanur tetsa yonga la kechi. Temi mang lir mang lo jang to. Temi mi aja akor nung ta. Iba chichiba tebim aliba asüngba ja shiba ka. Ai, toda nai tama na, na shiba nung kibong kümer pala ibaji shiang ni iba tebur ang nungji shidi alir. Na ji kü dang pa tenüngji meshi kidang yuber ayipjang mejang zala bilemer na. Ashi, aji kala kecha maja. Mejang amora ola ni dangi phone ara shisa. Ni aken dang ajur dang majur dang iba nisungji. Ai, nai ajur dang arde, nai temeta jungjunga meza lir. Shiba ka. Pa tia maka de. Ao ta. Kejang mashi ka ta. Acha, na pen bena lir mali? Tang kecha süba ta. Angjo, agizük angjo. Ya, ajungba na kanga kura kuchir oya. Na ya yangi ner chir tenüngji zülua, ni yangi asangma tenüngji zülua de. Tasüra na exchange de. Na ya na, kechi idea saru kaya tukulu ya. Odang züluang ja, na ya meletsü.